Claro. Okei, Vipi, natuke rohkem Expo poole, kuna sul on kartuli see puika vähe kaugemal. Teeme ikka teine teisel pool värava, see. Mul on, kui muu väravasse läheb, siis on persis ka. Või, Expo mine ka väravasse nii ilusti, väravast alustad ikka. Toi, te ruttu, mul saab ketas teinud. Nii. Toi. Ja läks. Go, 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 nüüd kõik. Rännake teiega. Kui suht täpselt samal ajal jõudsid. Ekspo ajal, mul pahut, pahut. Sa oled kinni kohe katusega siin. Tule, mul pole isegi all-wheel drive'ist mitte mundiga kasu. Ekspo. Tule, veits käest ära läks. Üleee, kaidi. Oh, aga sinna otsa sile, kuule. Nii, enam ei saa keegi. Lol, mine putsi. Wow, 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 wow. Jaa, ma katusin. Ei ole. Kinni või? Ei ole, ei ole. Expo peab lihtsalt tagardama viits. On see raskus juures kinni seal? Jumal jää, jah. Kuule, sa oled väga platsist välja. Ipa või mats. Oi, plää. Jumal hästi on mu raskuse käis kinni see. Mine peris, ei tule vastu. Ei, ta pole. Mida vittu, kus see kasus? Sinna ei. Näed, see on kakke. Mõlevad kinni. Kui? Öelge kui kinni, et ma viskan nalja teid. Mida teid? Nüüd olete küll stakkis vist. Ei ole veel. Miks sa väetad ära? Come on, Expo, mis see jäma on? Lükka minem. Ui, lepi mida käib. Oi, plää. Tule minu persis ka. Ise kätte. Ma ei taha seda asja siin sassi ajada. Tad ma võtan ära või? Ma ei on posti taha kinni. Ei võta midagi või. Anu muuasti keskelt mängu. Ma nii mulle staksi. Tagurda ja ratad nii pidi. Ei ma ei posti. Ma said ka seda. Ja nüüd on mulle Expo külas. Mida te teete? See oli nais. Ainult valesse väravasse läksid võrmas. Ei, see ei ole nii lihtne, kui sa arvad. Ma tean. Ta ei lähe sinna poole, kus sa tahad. See on nalli sellest tagumika alle, et... No parem ikka.
kui Expo sellega võitle. Jääb eeles. Skoor! Expo võitle. Kule, on veel palju või? Tõssi raskuse peale, et lõpsti jõukus peale ja valmis. Ja ma olin raunikult selle kõlile. Okei, selle mees sa küll jutub üles vasta. Läheb, jah.